Jõu. Nagu näete, me oleme Iirimaal ja meie tänane saade hakkab siuksest ägedast kohast nagu Drift Gamesi HQ, mis on seal. Ühesõnaga, Dave kirjutas sõita sinna, et tulge avatud ustepäev, tulge vaadake üle meie uus garage ja ühesõnaga juba see Kian Rio karjub seal, et tulge vaadake. Ühesõnaga marsime sisse, siin on juba mõned ägedad autod, Blaini S2000, aga vaatame siis tuppa ka, mis toas on. Näe, Kian Rio. Thanks täiega. Thanks täiega. Thanks täiega. Kuidas sa aru ei saa, mida see tähendab? Me, that's made up. So here you live, yes? Yes. Very nice home. I live here now. Decided to sell my house and sleep behind the couch. Not bad. Vaata, mis me YouTube'ist näinud. Maasuli. Hello, brothers, like different mothers. Kaspar, meil vana AE86 mees. Mis kommentaari ütled selle asja peale? Et ma näen siin täpselt neid asju, millega ma Nissaniga vaeva nägin, näiteks Origin Labo väga ilus tükk, aga ukse vahe on mööda. Aga no ma olen see kapott. Võib-olla peabki niimoodi olema või siis on kõver olnud vorm. Siis on, ei, tegelikult on väga äge. See käib fiiberauto käib kaasas, et ükski asi ei istu. How are you? Welcome. Are you good? Thank you. Welcome to HQ. Yeah, nice. Small, but there's a lot of stuff in it. That's the way it is. Yeah. Like trying to make as much space as we can out of a very small space, but it's cool. It's better than the other place at this stage. All good for the weekend? Yeah. Just got everything unpacked and perfect timing to come here and hang out. It's raining. Yeah. And it's raining. Yeah, it's gonna rain. That's what we were saying. Normal, I think. It's gonna be the whole weekend. No? It'll rain, then not rain, then rain. Okay, I looked the weathercast and it's like no rain for the whole weekend. The weather forecast. Yeah. This is the weather forecast here. Yeah. No rain. No rain. That's pretty much it. Anna, see on see. Ferrari. Ferrari. Cateringi vaata, esimene vend, kes süüa oli Kaak. Kaak on juba seal. Mis ma peaks vahepeal mainima on see, et minu meelest video pealt see koht tundub palju suurem. Jaa, tundubki. Et nagu päris elus see ei ole tegelikult Kusjuures minu arust see on kõikide garaažidega ja selliste kohtadega, et video pealt tundubki suurem. Et see sama on meie selle kohaga. Kui nagu siin nagu vaadata ringi, siis ega nii suur ei olegi. Mihkel ütles, et käime vaatama autosid ja detaile, nii et hakkame pihtes. Me oleme teisel korrusel, on ju. 100 PS13, Small Wheel Gang, Watanabe RS-id, sükene, kus ma ütlen siis. Ise ei paneks sellel autole olla, aga las nad olla. Ja päris two-tone, et siis kahevärviline From the Factory. Nüüd, üks äge see oli. Huawei. Vaata kui ilus see. Ja Kaak ka praegu vaatab. Fond Metali, valub mingi vormeli velg vist koos ägeda Goodyeari slikiga. Ja siis see seina kunst, mulle meeldib. Neil on siin see Datsun Sunny kastikas ja siis see vana nina. Pärast näeme, mis seal praegu on, aga vana nina on niimoodi ägedalt pannud seina peale. Ülihea. Nüüd, Oliveri lemmikud, NASCARid. Oliverile räigelt meeldivad NASCARid. Aga muu meelest on suht head. Aga kuigi need on nagu see ülemine, mulle selle liveri meeldib rohkem. No äge need Goodyeari reffid ja tegelikult on nagu äge kunst nii-öelda. Aga see koht ise ka, igal pool on mingid detailid, eelmisest kohast mingi põlend velg. See on selle Lambo velg, mis maha põles. Natukene merch igal pool pandud, siin saad mängida. Ja kuidagi merchist mulle see meeldib jubedalt. Ma pean selle vist soetama, aga särgi, sest ma olen vaene ratt ja ma ei raatsi pusasta. Nii, siit saab selle esama vaate ka. Ühesõnaga,
tsükli see koht on. Nagu ennem arvasin ka, et video pealt tundub suurem, aga tegelikult on ruumi mõnusalt, sest tegelikult nad siin väga palju ei ehita tegelikult. Neil on ju üks garaaž veel. Catering on ka kohal. Siin näed first batch, close enough. Ja, siin siis on see mini F40, ehk siis Liberty Walk kunagi tegi Mazda AZ1-st, tegid siukse demopilli ja siis Drift Games otsus ka, et nad ostavad selle AZ1, Liberty Walkist tuli see bodykit, 17 tolli velg ja siis kõige väiksem slick, mis ta leidis ja no vaata, eest taha fitmenti, see ei mahu kuidagi ära. Ehk siis jah, see tuleb mingi madalam ref panna ja siis ma räägin teile ka selle jälle fun facts. Liberty Walkil oli päris F40 ka ja see päris F40 müüdi Inglismaale ja siis Inglismaal võeti Liberty Walk maha, auto saadeti Itaaliasse parandusse Ferrarisse, Ferrari värvis selle siniseks ja Liberty Walk F40 on nüüd ainukene päriselt Ferrari poolt tehtud sinine F40. Random fact, aga teil on vaja seda teada. Nuurimärk on Blue F40, guugeldage. Siin on meil Mustang, RTR spec, ükskõik, ei tea, white body, väljed, värgid, RTR värgid, saisad, jupid, väga palju RTR-i spetsiifilist asjast ei tea midagi, 2-3 EcoBoost, siin siis 2 Nissanit, meil on siin S14A, millega ta siis Japsis sõitis ja siis ta tõi selle siia, näeb väga tuus välja, samamoodi R33, mida me ka eelmises videos nägime. Nüüd, ennem üleval vaatasime seda nina osa ja nüüd see on siis see Tatsu, millest ma rääkisin. Nagu sa näed, siis Tatsu Sunny on ja nüüd on originaalnina on ära võetud ja siia on pandud Hakosuka nina, mis on siis Skyline, vana Skyline. Et tegelikult see üks ühele istu. Siin on siis, ongi selline custom värk, et võre on kitsam ja kõik need asjad. Aga väga mahe. Nüüd see on siis õhu peal, nagu neile meeldib strömmi väljad igal pool ja vägev topelt karpadega, masin selja taga. A86, see on siis Levini ninaga ja hatchback, work equipid all, must, option istmed, TRD style taga see wing, väga äge, mulle need hatchid väga meeldivad. Jah, mul on see kere müügis, aga kunagi võiks olla üks hatchi, isegi kui seda ära ostetakse. Liberty Walk RX7, see on siuke auto, et hate it or love it ja mina päris ei tea veel, kui mul on. Sest see kuju on ikka nii palju muudetud, et ma pole veel otsust võtnud, kas mulle meeldib või ei meeldi. Nüüd, kui sa siin juba oled, siis me näeme korra siia Tatsuni siia ka. Ehk siis PC-koilid, õhkpadjad, äge custom fabwork. Et siuke väga, väga mahe. Mulle siuke kastiks meeldib, kuigi ma vist ei mahuks siia sisse. Test fit. Oi, putka! Mahub on võib-olla palju öeldud, aga saaks hakkama küll tegelikult. Karboon! Siin siis veel üks A86, see on siis BR-i demo autolt kunagi. See siis sattus UK-sse tegelikult osteti, et edasi müüa või selle tüübi kogusse ja siis see laenati siia, et nad saavad näidata seda ägedat pilli. Aga igal pool on ägedat detaile. Strömmi väljed, ägem veetorudest tehtud riiul, siis saad mängida, ennem vist juba nägite ka, saad äkki joppab ära. Nope, ei joppa kunagi. Nüüd kui te teate, siis eelmine see põles neil maha, ehk siis siin on meil näha eelmisest kohast pärit memorbiilia. Et siuke kurvem nurk ennem siis, kui sa lähed uude kohta. Köök, ägad pildid. Nii, siin on meil kapotid, näe. S13, McLaren, autogrammid. Mina olin siin. Tiima pluss, ägevad, Tiima pluss Vanja, nii, Kantora. No tere, SR20. Parim asi üldse, mis kunagi tehtud. Kas erinevad detailid, Hot Wheelsid. Need on need, mis tehti ta autost nagu ringi. Tuletab meelde, et üks USA vend tahtis mu Nissanist ka teha, aga ta pole siia mulle saatnud seda mulle. Kuidas Hot Wheels teeb neid? Ei, need on lihtsalt, need on mingi eraisik teeb nagu, saad aru. Ta lõikab välja ja siis ta teeb selle, et see näeks sarnane välja lihtsalt. See pole nagu päris Hot Wheels nii-öelda. Jälle ilus suur velg, NASCARi ratas, sim. Little bit more over here. See on kaamera, siis siin on veel kaamera
ja siin on siis ka kaamerad ja tegelikult kui me vaatame siia poole, siis meil siin on ka kaamerad. Et jah, mis siin on? Siin on mudelautod, mis meil siin on? Need minitrakid on päris head. Nüüd on põhimõtteliselt ring peal, ehk siis võib-olla midagi jääb veel silma, siis Mihklile karjun. Pane rekord. Aga siuke nende see koht on, me peame ütlema, et mõnus, täitsa meeldib. Ja tegelikult siin selle koha all siis on see riiete ladu nii-öelda. Nii et nüüd me veits hängime siin. And with VR, yeah. For me it's okay, but like I was with a friend and he put like the VRs 2 minutes and he was like puking. Really? Yeah. Actually puking? Actually puking, yeah. No JP said jala maha. Siin viskid vedeleb igal pool, ma ei teagi. Mõtlengi nagu... Ei, need, kes nagu joovad, neil nagu ei seisa pudelid. Ja mul on garaažis olnud 4 aastat üks Jim Beam. Jim Beam on paska. Sa pead külla minema. Kas see on vedas? Pead külla minema. Sellepärast ma küll ei lähe, oleks seal mõni hea kuradi konjak vedeleks, ma tuleks küll, aga... Mul oleks konjak ja üks Jott Sett vaja üle vaadata. Jakko oleks kohal. Kudu on peremehed? Laadna. Väga äge. Päris äge kohta. Norm. Väiksem kui netis, aga... Lähme laseme peldiku kumba või? Reaalselt väiksem kui netis, aga... Aga jah, see attention to details on hästi siin niisugune. Lähme vaatame edasi, jah? Lähme koju, hakkab juba liiga palju rahvast tekkima. Jah. Tulime õigel ajal, siis kui veel oli tühi. Sai enda tiirud ära tehtud. Mis sa ütled selle peale? Väga äge. Mis sa ütled? Sitaks ka. No nii, kätte on meil jõudnud reede ja see on siis puhas treeningpäev, täpselt sama nagu ka eelmine aasta. Ehk siis meil on täna 2 tundi trenni. Auto oleme valmis seadnud, ülekanded on täpselt need, mis me arvame, et võiks olla. Vaatame, seda jõuab hiljem ka vaadata, sest et varasemad võistlused on see aasta ka näidanud, et nad ikkagist pole päris täpselt nii palju paika pidanud nagu eelmine aasta. Rada, kõik see on nii nagu ikka viimased 2-3 aastat, et seal mingid muudatusi ei ole. Et kuulame ära, kas on midagi muus osas midagi uut või huvitavat ja siis hakkame otsast minema. Täitsa okei, siukene esimese ranni kohta. Paar vigade parandust ja ma panen kohe järgmise otsa. Esimesed treenid tehtud. Vaatame, proovime korra veel, me ei saanud päris ülekandest aru. Natukene jooksus piirasse. Aga sõita on väga hea, väga mõnus. Juba kohe esimeses ringis ja teises ringis läksime, istusime kohe ukses, nii et paneme samamoodi edasi. Esimene hakkas looma, aga viimasest siksed liiga palju nurka. Kust mulle ikka tundub, et see kuradi laulab piires nii kulult? Ja liiga hullult on piires, me peame uue ülekande panema. Esimesed ringid tehtud, muus osas on kõik on hästi. Aga nüüd ongi lihtsalt mõtleme, et kas me vahetame ülekande. Küpsetab natuke liiga palju, et piires on tegelikult saaks nagu teise ülekandeks saaks hoogu rohkem. Leadranis ikka see esimene kurv on alati siuke algus kõige raskem koht, et sealt selle tunde ja õige koha ja kõik selle kätte saad. Siis ülejäänud rada läheb nagu libedama. Teine ring oli juba palju parem. Täna on siuke hea, aega on nii palju. Sättimise päev. Sättimise päev, jah. Saab paika sättida.
mõnusam. Ma tundsin kohe just grippi ja kõik seda. No ka, tule hooga siis, kui grippi on. Ma panen äkki ühe taga sõidu kohe otsa, vist ei saanud rets väga midagi. Hea, mine pane. Kurat, ta oli päris katki isegi. Jaa, vaatasin kohe, et kui tegi hooga maru suur raisk ja siis kuradi viskas nina alt ära. No, kui ta on Mihkel? Päris hea või? Sul on ka hästi, jah? Jaa. Sõidab. Sõidab. Ei tipp-topp on, kõik on hästi. Nüüd see viimane, no see, ülekandevahetus oli hea. Nüüd need rõhud ja kõik asjad, ühesõnaga me oleme täpselt seal, kus on nüüd nagu hea. Et on kiirust, ei ole liiga hullult piires. Korra läheb, mis ongi täpselt see, et täpselt seda ongi vaja. Nii et väga hästi on praegu, jah. Teeme 2 viimast veel ja... Ei, me ei tee viimased. Me lähme teeme järgmise. Oi kui mõnus, oi kui hea. Viimane ring oli viimane eessõit. Kaspar ikkagi andis mulle teada, mine viska, tee lihtsalt full throttle'iga ja tuli väga hästi välja, et kõik see, sain põhjagaasiga lendasin kogu selle esimese kurvini, et täpselt see, mida vaja oli. Mul on kogu aeg siuke mängus ka seal simus, ma siia viimasesse kurvi kogu aeg viskasin, loopisin, ma teen seda päriselus ka, aga ma viskan liiga suure nurga nagu. Ja siis ma lihtsalt tulen nagu Taigo jah? Nagu natuke nagu selles mõttes nagu lollitad, tead, et tegelikult nagu sa saad väiksema nurgaga, saad ilusti selle, aga meelega viskad, loobid lihtsalt. Ja täna kõik või? Jah. Tõmbame siin kohal... Suki-Sunni joone alla, jah? Voorist põrandale, jah? Pahan minema. Täna grilli rohkem ei tee. Jaa. Pole mõtet. Auto juures ei midagi rohkem. Ei auto, kõik hästi. Ja ma vahetan rehvid Kaks, et kuidagi ei ole tõsine täna. Ei ole. Kõik hästi või? Ta teab, et tal viskit pole või? Viski ei loksu klaasis. See teeb murelikult, jah? Ta ei oska olla, ta on igav vaata. Jah. Ta sai hommikul siuksega igavlemistrauma. Tegi interneti läbi ja... Jõudsid lõpuni, jah? Ja see 6 tuled üles ja siis see ülejäänud kamper. Märkasin ka kell 6 üles. Märkasin 6:30. Siis ootasin, millal te lähete sööma, et ma tulen ka siis. Istusin ja ootasin, kuulasin läbi seina. Selle klaas oli vastu seina niimoodi. Kuulas. Tahaks süüa. Seal on paberiks seina, et seal ei pea olema klaasi. Ei, läbi seina kuulsin, mis KK selle, kuidas norskas. Kuidas Jako ära rääkis või? Jakot ei kuulnud rääkida. Päev 2 Mondellos hakkab nüüd pihta, tegelikult juba käib. Esimene trenniring on käimas grupp A-l. Grupp B läheb varsti peale, ehk siis meil on enne kvalli 1 trenn veel tund aega ja siis juba kvallid ja hakkab kütma. Poolteist tundi trenni. Praegu on kuiv ka, nii et eilsest on hea põhi all. Lähme paneme sama hooga edasi. Minu meelest oli speed oli okei, nurka oli vaja, nagu seda gangster loopimist oli vaja, sellepärast ta keskel läks sul sirgeks. Ja nurga probleem oli vist küll, jah. Siin tahaks hea ring oli või? Lähen proovin veel. Ega sa ühe saad, siis sul on kütus otsas. Ja ma panen ühe esimesele. Aga kuidagi, ma ei tea, kas see grippi oli nagu kas siis vähem, et ta nii palju piiras
alguses oli või? Eile ta ei jasanud niimoodi piirajasse minna. Niisugune tunne nagu sa oleks sõitnud üks käik madalamalt. Kurat ei olnud, siis ma oleks pidanud esimesega sõitma. Osas olid natukene kaua ja viimane oli, ma ei tea, kuradi joone peal, välis nagu sisemise joone peal, eks sügavamale sisaks. Jah, natukene olin küll kaua, et natukene ikka julgemalt ja veel. Julgemalt ja nagu välja poole viskama, et sellest ninast mööda saad. No, peremees! Treenid tehtud! Eile saime rohkem sõita, täna olid 2 viimast olid okeid, et see algas natukene, käisime korra põllu peal, siis jälitused paar tükki läksid pekki, kuna eessõitjad keerasid luhta. Huvitav on see, et eile oli nagu jaedam ilm ja gripp oli rohkem. Et ta praegu on, Kaak on jälle jõudu vähemaks võtnud, sest ta kerib nagu liiga piirajasse. Et ülekanne eile oli see ülekanne ja kõik see oli nagu täpselt see, et hästi mitte vaevaliselt, vaid nagu paar korda käis kuskil piirajas, mis oligi täpselt niisugune hea piiri peal, on ju. Aga täna läheb palju kergemini piirajasse ja ehk siis gripi vahel lihtsalt nii palju, et see on nagu huvitav. Võib-olla on see, et me sõitsime tegelikult, ma ei tea, kas see nüüd muudab nii palju, 0,2 barri vähem eile. Et kas tõesti nagu see vahe oli nagu nii suur, et kas see ref nagu töötas nii palju teistmoodi selle 0,2-ga. Et ei tea, on ju. Aga ei, all good. Kvallid, õnneks, või noh, ühesõnaga siin see rada on teinud trikke vahepeal, aga praegu ta on juba jõudnud ära kuivada, et osad sai siin märjaga sõita. Anyway, on mis on, paneme ennast valmis või olemegi juba valmis, esimene kvalliring. Nii et lähme paneme, lendame kohe peale. Lähed laini JP või? Ma lähen ja võtan Rubika kaasa, et äkki ma ei midagi teha. Ma võtan 2 seekord ristpeaga kaasa, eelmine kord oli vaja ristpeaga. Turbo and they can put it 900 horsepower for this BMW E46 as he slams through the gears. And Randall said he's feeling good, looking confident. Can he make it work right now? It looks very nice so far as he locks up that front brake, which is the back end of BMW to the edge of the circuit. Now wakes his way into this outside zone. Very nice line there, a little different to most other drivers, but makes it work as Randall looks out the side window, flicks that car to big angle. Oh, and he's almost overcompensated there a little bit, goes a wheel over the edge of the circuit, but keeps it clean for the rest of the run. Üldiselt hea, esimene nina olid natukene sügaval ja viimases ma ei teagi, mis sa ootama jäid, et sul oli seal ratas või 2 oli üle joone. Seal viimases tekkis korra mingi siuke vimka sisse täitsa ootamatult ennem pole olnud. Mingi teema. Forming on the outside edge of that zone. So as soon as you drop a wheel in there, you kind of lose even more traction. 82.5 from the man from Estonia. Viimane kurv, jah? Viimane kurv, jah. See annaks üle, see oli jumala hea. See viimases kurvis tekkis mingi enda kuradi error lasin sisse. Et trennis kordagi seal midagi siukest ei juhtunud, aga ise käkkisin selle viimase ära. Sinna maani oli väga hea. Ma viskasin vist liiga suure nurga ja siukene jäi ühesõnaga, jah. See viimane kurv peame ära parandama. Tähendab õigemini, ma isegi ei pelganud seda, sest meil polnud trennis kordagi seal probleemi. Ise tegin mingi lolli vimka seal sisse. Et auto või midagi ei olnud, et enda süü, aga muus osas oli okei, et lihtsalt teisest parandame natukene. Ei, aga tegelikult see on juba positiivne, et ta lõpuni sõits ju. Ma arvasin, et papälja raudselt kuugin. Viskasin liiga suure nurga ja hakkasin natukene tagasi korrigeerima, aga siis ta viskas kohe nagu teisele poole tahtis visata. No hääleärgi täpselt niimoodi, et sa viskasid ära, siis said ootama ja siis sa tegid klatskikki. Ei, siit on näha, et peale suurt nurka ma tahtsin seda väiksemaks keeratada, aga siis ta üldse hakkas ära keerama. Ma peremees, teine kvall. Teine kvall. Mis gameplan on? Gameplan on Kaspar Hispaaniasse saata järgmine aasta. Siis kui showdowni jõuad? Jah.
kui ma showdowni jõuan, siis Kaspar lubas järgmine aasta auto Hispaaniasse ära vedada. Nii et otsime juhti Hispaaniasse, ilmselgelt seda ei juhtu. Nii et meil on olemas täna. Ühesõnaga, lähme paneme teise kvalli ringi otsa ja üritame ikkagi tulemust parandada. In Ireland many moons ago, and he'll want to do that again in front of this incredible crowd as he fires through the gears. Down he comes over the hill, and look at this from Randall, who locks up the front brake, makes it work as he holds onto it. Oh, and it's a little bit of understeer, but he gets back into it again as Randall opens up the throttle, now works his way around outside zone 4, looks for the transition and gets it done, looks for the wall, flicks that car to angle, takes the back bumper right to the wall, but it pushes him away from the wall again as he now looks for that last outside zone across the line. Yeah, looking. Saame Hispaaniast kellegi teise leidma ikka. Showing how much suspension that, how soft he's got everything in the car, but... Lähme trailerit tooma. Ei no jutt käi ju. Palju tuli üldse? 77 midagi. Kurat, ma panin full throttle. Ma äkki flikkisin liiga vara. Aga huvitaval kombel understeer tekkis 4. minekut. Ennem pole olnud nagu. Ma ei tea, kurat ei olnud hea. Tahtsin küll, aga tahtsin ikka paremat, aga it is what it is. Aga noh, oleme mängus, nii et nüüd tuleb see põhivend, kes saab. Ei lähegi Hispaaniasse, jah? Tegid? Versi keeras, mis ma ikka tegin. Tuli poiss. Tulegi midagi öelda sinna. Mida Hekki uus tuli, just pani küll. Needime kokku tagasi ja järgmine kord jälle uued tuled. Sai tuledest aru, aga ühest, jah. Seda ta oskab. Ma üritan aru saada, mida ma nagu... Et ühesõnaga see esimene kurv, mõnikord tuleb hästi välja ja siis mõnikord ei tule. Et ta ei ole seda consistent vaata. Ja mingid siuksed asjad kvallis, näiteks praegu see teine kvallirink sinna 3. minekut tekkis nii-öelda understeer. Ennem pole kordagi olnud seda. Ma vaatasin, ma vajutasin küll vasakut, sest ma näen, et ma tahan sinna paremini saada, ma veits vasakuga. Trennis ei juhtunud kordagi niimoodi, et ma vajutan seda ja siis ta viskab otsaks. Praegu juhtus. Kvalli esimesel samamoodi viskasin nurka, aga ennem pole ka läinud niimoodi. Aga vaata üle, äkki oli nurk väiksem praegu. Ei võib olla, et mingid siuksed asjad, et ma tahan nagu seda consistency't saada, et see mind nagu lihtsalt häirib kõige rohkem. Tandempuu tuli välja, homme esimene vastane vana hea Norra sõber Orion Nielsen oma vägeva Soareriga. Sõidab rajult suure nurgaga, palju tomu, nii et tuleb järgi hoida, kuigi tegelikult ei tea, võib-olla valib homme Chase'i, aga ma millegi pärast kahtlen, kui kuiv on, siis arvatavasti oleme ennem taga. Tere tulemast siia fantastilisse ilma koos Iirimaaga. On teise päeva lõpp ja vihm on hakanud sadama ja me vaatame, mis on kellel katki. Siin on meie homne konkurent jälle vana hea Nielsen. Vana hea Nielsen, seal ta on, kes me vaatame üle, teeme kõik, lööme salaja, vaatame, keegi ei näe, vaatame, ahah, Extreme, vaatame ringi. Ühesõnaga, jah, Nielseni vastu oleme homme, aga Nielsen sõitis üli hästi ka, 95 midagi punkti ja väga hea joon. Nüüd lihtsalt tore auto. Kuidas ma ta nime hääldan? Kiili või? Kaili Minogue. Aga ühesõnaga üli hea, hästi näeb. No jah, vana hea. Dwayne ei suuda ikka vaikselt olla. Vaja ikka paarutada, tead. Vahet pole kas RB või JZ. Aga äkki on mind kuulda ikka. Vaatame natukene siis Kaili autot. Väga ilus 180 SX, ilus bodykiit, 2 JZ, turbosüst. Siin on kõik head asjad. Selle pealt töötabki, huvita, mis kass siin on. Samsonase kass. Aga siin ikka Dwayne teeb nii palju müra, et Dwayne'il ka kukkus klapp RB-l alla, ehk siis ta võttis selle Strömmi, selle S15. Siin on Heinzi auto. Sellega ta käis normaalselt seal seinas. Siin oli niimoodi, et gaasipedaal ei mahtunud enam ära. Aga peksid selle jälle korda. Või noh, korda võib-olla on palju öeldud. Sõidu valmis. Ja nagu näha, siin on roll-lati problem.
Ütleme nüüd, et see on hea, et siin on see RHD. Kui saaks LHD, siis sa seda latti leiagi. Siis siin on näha, siis, kuidas inimesed on M60 siia jätnud. See kahju vaadata 3 tükki. Õnneks kasutatakse sihtotstarbeliselt neid M60-neid. Refivahetuspunkt.ee, aga Iiri style. Ühesõnaga, vaata, siin on meil siin see strömmid. Kas on midagi veel või? Näe, seal taga on olliveljad, 59 Northfieldsid. Mis me siin näeme siis? Valino, 3 Ace. Mis see on? Vallai, www.hot.ee, /Vallai. Näe, Extreme. Ja nüüd Taigo Saito. Vaat seda. Jah. Taigo sõidab 20 tolliste võrk CR3B-dega ja ref on tal ka mingi imelik. Aga ühesõnaga, see on 20 tolli, 285-35 ja vaadates seda velge, siis see on mingi, see pidi 12 lai olema vist ja silma järgi ütleks, et offset on miinus mingi 20, ei rohkem, miinus 40, kõva 20 tolli, aga see auto on kohe, näeb teistsugune välja ka, ülituus. Pole viga, et sõidad siuke tonn 500 € tükk velgedega ja võrk võiks sponsoreerida küll. Siin ma natuke lasin oma sellel 20 tollisel võrkile äärekas, see pole hullu tead. Ebareaalne. Revimax. Nii, räägime kohtunikega juttu. We have some dumb questions. Okay. So what do you think about this Irish round? It's wet. How were the qualifications? It was good. We really enjoyed how people were pushing hard and showing us some good drifting. So is it better than last year? Oh, yeah. Okay, good. Then it's gonna be more difficult tomorrow. Great. Thank you. Thank you very much. See you tomorrow. Vaata nüüd, Tomson tuleb. Tal on need lestad jalas ja ilma lesta osata. Tomson from Switzerland. Tomson. Namaste. Mida mene? Midagi lihtsalt filmin. Oota, kas sul on nagu see ametlik töö sai läbi täna või? Jaa, muidugi jah. Okay. Aga ma jätkan neid asja. Jätkad edasi või? Sellepärast. No, push the limits. Räägime ka, Tom siis on see videomees, kes teeb Drift Force'ile videoid ja teeb niisama kontinenti. Ei, ma teen ainult Drift Force'i. Ainult Drift Force'i. Ja nüüd, pomm uudis, Tom enam Eestis ei näe. Kahju. Tom on seal, läks Euroopa Liidust välja, mõelgi ise kuhu, Venemaale. Siin, kus su koht on? Šveitsi läks. Ja, Switzerland. X. Bye. More money. More money. Vaata, Keskikorpi müüb oma, Keskikorpi is selling his bus and he is looking for new things. Yes. So you want to buy a trailer. You know, we made a video of it. Go watch it. We are thinking another things, not about buying this trailer. You are buying a Supra? Yeah. You are buying Supra? Yeah. I heard Yves has many. Yeah. He has many. We have actually changing. He will take my F22. Yeah, I want to go back to the F22. Because I see he has more points than I qualifying, so I want his car. Yes, but I know that you have this, this little logo, on your pulley, this little logo, so you can never drive a BMW. It can be that. He can use the logo. Yeah, we will change actually. Yeah. Okay, good. And I can actually take it the country where he is living, because I like there is much better. You like Finland? That's some dumb shit. Ennem keegi kommentaarides kirjutas, siis ma nägin, vaata, E46 preeka esituled on bussil. On ju. Oll saab siit suunad omale ju. No kuule, aga need ongi päriselt ju. On küll nii sarnane. Ei no, mis asja, see võib vabalt olla, et see buss on kasutanud ära mingid origiuppe ju. Siin me näeme Scania S650, ehk siis ma ütlen, et see on 650 jobu jõudu ja siis me näeme mu lemmikuid 22,5 tolli Alcoa väljad ja siis me näeme veel seda, mis on Eestis fully illegal. See on siis kõrgem kui 4 meetrit see käru. Ehk siis vaatasime ühte käru, me vaatasime, Oll vaatas ühte käru, kes selgus, et see on kas 5,2 või midagi. UK-s on lubatud, aga meil ei ole. Aga see tundub väga uhke. Sisse pole näinud, ei julge küsida ka.
aga tundub uhke. Oh! Fionn Ferrero Rocher. How are you doing? Good, how are you? Good. How did it go today? It was tough. No, very little practice. And then for my first run, I was on the line and it just started raining. Yeah. And I had like 30 psi in my tires, everything. It was stressful. I got a 0 in my first run. Okay. And then second run, I got an 81.5. So. Oh, I nice. mean, thank God. Nice job. Yeah. Who is your first one tomorrow? Jakub Brzezinski or Brzezinski. Kuba. Yeah, Kuba. Gonna be a tough one. I know. But yeah, good luck for tomorrow. Käisime ringi ära, vaatasime autod üle, mis on katki, mis ei ole katki. Ja päeva lõpetamegi sellega, et Oliver läheb ka peldikusse. Tere aega! Ja ongi kõik. Mister Mopp. Ei võta maha, Breiksi võta maha seda jama. Mingi pesu vaja. Mis arvad sellest? Kips teeb seal. Üritab oma seda kohta siin säilitada tiimis. Kolmandat storit Ma teen kolmandat storit. Mul ei ole rohkem lubatud. Ja kohe võileib ka käes, näed. Kohe võileib käes. Kes ei tööta, see ei söö. Ei, aga see on see tasu. Asu, jah. Kes veel tuleks siukse tasu eest tööle enda? Täpselt, juustu võileiva eest. Ja siis üks narskas üles, aga teine hakkas midagi rääkima. Ma panin üldse külvatropid peale, siis ei tulnud. Lõppu keset ööd, üks siis laud. See kerekas ei hakka laadima. Ütles Today game day. Ühesõnaga väike briefing oli, tandemi briefing hommikul. Ega ei olegi, nüüd on 1,5 tundi trenni veel. Ja mis siin trennides muudeti on niimoodi, et nüüd on kohe, sa teed liidi, lähed startline'i tagasi, teed kohe chase'i. Ehk siis äkki jõuame siukene 4 korda teha. Proovime maksimum head trennit ja et saada tugev. Andi rääk. Et saada tugev põhi siis battle'iks alla, nii et we are ready. Esimesega kaotsegi päris hea tuuni. Ei käi üldse tühja, ma saan palju suurema hoo sisse, nii et väga mõnus oli praegu. No? Päris hea oli. Jaa, väga hea, kurat. Ma olen nii rahul praegu selle esimese trenniga. Kohe sai esimene chase kohe ilusti külje alla. Ja lead runnis oli ka üli hea nagu kõik see esimene kurvi asjad. Ja see, mis Kaak eile tegi tuuni nendele käikudele. Palju parem kiirendada. Niimoodi, et esimesel käigul ta võttis jõudu maha ja eile, kui oli see, et sa hakkasin kiirendama, siis esimene käis tühja ja sa otsid seda pidamist. Praegu on esimesega vajutan lapunni põhja ja lihtsalt võtab hoogu, aga ei käi tühja. 2, teine järgi, 3. Saab hea hoo kohe sisse. Ehk siis iga käik on nagu tuleb aina jõudu juurde. Jaa, esimeselt võttis jõudu maha, teiselt võttis natukene ja 3. on full power nagu. Käikude see läheb nagu mõnusalt, et saab kiirendada ilusti. Ikka pidid Juhale mopsu tegema, jah? Jaa, tead, mis ma viimases kurvis avastan, et kuidagi see auto saab seal teises pooles nagu tahapoole, et ma pean ise ka vist tahapoole hoidma. No? Kuda oli? Tiba-toba. Täna oli juba parem kui eile. Teine see lead oli vist, see sisenemine oli, võiks parem olla, aga chase'id ja asjad olid ikkagist hästi. See teeb maha kohe kõik asjad. See on vist full kriitik, ta ei ütle kunagi midagi hästi. Saad aru,
alates esimest kurvist edasi, väga hea, pole ühtegi paha sõna öelda. Aga how hard can it be? Paremale kurv, keera paremale ja sõida ära see kurv. Sa oled sõitnud 8 aastat, nüüd ei saa ühte kurvi ära sõidetud. No võt. Esimest ta kiitis ikkagist, aga teine läks pekki. Liiga seest läksid. No näed, vend ikkagi tunnita alguse taha, aga tegelikult ta teab ise ka. Jah, ega mul ei ole siia midagi lisada. Need on väike break ja... Väike break ja siis... Väike break dance ja siis ongi jah, hakkab pihta. See on meile. Naudi elu. Pane hullu. Certainly does. He's sitting second at the moment in the points of the championship. He's been on the podium here at Mondello Park before, but so has Nielsen. This one is going to be a heavy-hitting battle as they fire through. And look at Nielsen, puts that Sora to angle straight away as they come through. Looks for the outside zone, dials it back on angle again. As now Oliver Randall starts to look for the side of the Norwegian Sora as he gives him a little tag on the door. Nielsen getting flirty with the walls, but Oliver Randall getting brave with the transitions and the dive up to the side of that orange Sora, and they bring it across the line. Oled väga gangster see eessõit, et äkki sa teeb väga vigu, said alguses maha veits, aga pole lugu, tuleb mõnus eessõit. Ta oli stardis kiirem kui ma arvasin, trennis ei olnud keegi stardis nii kiire. See liivrist esimene osa ei olnud kõige parem, nii et ma rõhun hästi palju sellele kindlasti. Jäi maha kuradi stardis minnes. Ta ütles, et oli ootamatult kiire olnud stardis. Ootamatult kiire. We want this one, a lot of pressure on the Estonian driver's shoulders. He wants to keep a hold of this championship, wants to stay in the top 3 is what he told me. They fire through, nice initiation, big flick to angle for Oliver Randall as he keeps a hold of it. But look at Oran Nielsen not giving up, absolutely dialed onto the side of that E46 BMW as he makes another dive into the outside zone as Oran Nielsen looks for the back bump on the side, the door, anywhere he can position that Sora as Randall puts it right to the wall and opens the door once again for Nielsen across the line. Tuleks öelda, et tuli mingid mõttes parem, aga ta oli ikka seissis oli uksest sul, et ma ei tea, kas tuliid oli nii palju parem. Okei, kurat, ta oli ikka kiire, ta vist teadis oodata meid. Both drivers out of the car waiting for the decision, and I think neither driver really confident in their performance there. They both wave and smile to the camera, slide them left for Nielsen, right for Randaloo. And there we go, Oliver Randaloo keeps that championship hope alive as he congratulates Soren Nielsen on a good battle. He waves. Aga ta ei ole kunagi nii kiire olnud. Iga kord, kui ma olen Nielseniga võistelnud, ta ei ole kunagi nii kiire olnud. Ja ta oli stardist üllataval kombel väga kiire, mida ma ei osanud oodata. Et ütleme niimoodi, et kõik need battle'id, mis ma olen trennides ja asjades teinud, oli stardist kõige kiirem. Et see emmatas, või mitte ta ei emmatanud, vaid ma ei osanud oodata seda. Aga ei, all good. Liidist siis jah, ütleme niimoodi, et ma ei osanud oodata, et ta on nii kiire, et trennides ei olnud kedagi nagu nii kiiret, seda kohe sealt stardijoonelt. Et siis mul oli korra, jäin sealt natukene maha, aga siis hakkasin juba rajal, sain ta kätte ja ma arvan, et see liid oli vist üks parimaid, et ma roolis tundsin ka, Kaspar ütles ka, et nüüd kõik nagu rõhu liidil on. Et siis ma ikka panin kuradi pasaga sealt minema. Et see kindlasti andis selle eelise, siukse hea tulemuse. Aga ei, väga hea. Raskus kohe langet. Can he do it again? He is currently second in the championship. Give it up for Oliver Randall! Sõitjate paraad, top 16. Järgmine vastane meil kõrval, noor Iiri poiss, Conor Falvi. Sõitsime trennides ka temaga, et mul on suht hea vaade. Ma kasutasin ühes treeningringis neid prille, kus olid kaamerad sees ja mul on täpne ülevaade, kuidas me sõitsime. Nii et ma vaatan veel korra selle järgi enne battle'it, aga ei, ta sõitis hästi. Et ta sõidab seda ilusat sujuvalt ühtlast joont, nii et jälle samamoodi ja Chase hea liid ja nii ta tuleb. Teeme suht vähe aplausi. Saite tähele või? Jaa. Ilmselt selle Tiini asja pärast. On. Neil ikka väga kripeldub.
a clean one this time. They come through the gears. It's going to be Connor Falvey to lead out Oliver Randalou through the gears. Falvey fires that car in. The Carbon Kevlar S15 being put to work this weekend, but look at this from Randalou. He's not second in the championship for nothing as Randalou, the Estonian, fires onto the rear bumper, the side of that Carbon Kevlar S15. As Connor Falvey puts it where it needs to be, there is no shaking Oliver Randalou right now. He is turned up to 100. He's feeling good, and he's absolutely bullying Connor Falvey. Wow, wow. Hea sõitpõlv, aga tal oli väga hea liid ka. Seega tee sarnane nagu sa tegid eelmine, aga proovi kolmandas mitte restiga üle minna. Tal oli tõesti hea liid, aga saame veel parema liidiga võita. Well, he will do, that's for sure, as they come off the line through the gears. Connor Falvey will feel pumped up. He'll know that he can't let Oliver Randalou take an inch here as Randalou fires in that yellow E46 BMW. Falvey goes for a big time down on the inside, backs off a little bit on that transition now, works his way back in to the outside zone. But look at Randalou, that car is turned up to 100 as now Falvey shortcuts the circuit ever so slightly to try and get into the side of that E46 BMW. But Randalou is up and gone. Wow, super fast there from Randalou. Is it going to be left for Falvey, right for Randalou? It's one for Falvey. It's Connor Falvey gets the win, advances through. Oli ka siis nii või? Ei ütleks, kas Omtu või sina? Millest see otsus tuli? Et sa pani käsanud esimeses kurvis. Aga kas ta oli lähedal või? Ei, ja ta oli, sina ei jõudnud esimesse ninasse ja tema oli üle selle mulla peal. Kurat, ma olin suht kindel, et see oli meie oma, sest et Chase oli parem liidis, ta ei olnud nii või selles, tema ei olnud vist nii lähedal. Meil oli liid, oli nagu mulle, ma pigem ütleks, et hea, lihtsalt see, okei, ma saan aru, et seal see üks koht, aga oli ka see? Oli ka see? Käsa või? Ei, tema nagu. Omt oleks võinud olla. See käsa rikkus ära, kuigi see oli nagu niimoodi, et väljast ei olnud näha tegelikult. Ei, ma vaatasin praegu ka, ta hakkas viskama esirattaid, hakkas ära viskama ja sellepärast oligi see korra niimoodi, et ma saaks selle joone peale tagasi. See ei olnud niisama tehtud, et ma tahtsin tõmmata. Aga see ei ole nagu minu jaoks, see ei ole siukene mõjutus, et see oleks nagu terve see rand, sa paned selle cancel'ist. Kiiruse poolest ei saanud nii või naa järgi, see ei mõjutanud mitte kuidagi. Ma ei usu, et see õige otsus oli. Ma saan aru sellest, mis seal viga oli ja mis koosolekul tegelikult räägiti. Seal samas nina kohas, kus on. Nad teavad, et seal on see understeeri koht, on nagu kõigil on see sees, on ju. Nüüd ütles, et kui seal on nagu tab off the handbrake, lihtsalt nagu kiire sutsakas, on ju. Et see on see koht, kus sul lihtsalt nagu päästab ära selle understeeri koha. Mul oli see hetk, ma tean, et see ei ole ideaalne, aga mul oli see hetk, kus mul oli nagu sõidu ajal seda vaja tõmmata. Aga tema kiirus ja selles mõttes see nagu ei mõjutanud seda tervet ranni niimoodi, et nüüd ta jäigi igalt poolt maha ja ta ei saadki enam nüüd kätte. Minu jaoks see otsus ei olnud praegu õiglane. Ma ikkagist arvan, et Chase oli meil kindlasti parem. Liidis oli see üks viga, aga ühesõnaga. Praegune emotsioon on see, et see ei olnud õige asi. Vaatame seda ka küll. No Oogi on nüüd Olli pilliroolis. Ma ei tea, mis siin toimub, aga midagi siin hakkab toimuma. Ta laseb nüüd antiläägi või? Nii õnnelik seal. Läheb veel tiiru või? Iirimaa on meie jaoks läbi saanud, top 16, ei tea, mis koht täpselt oli, arvatavasti seal lõpupoole, aga üldis oleme siis, jagame 3.-4. kohta Keviniga, 168 punkti vist, nii et kõik on veel väga hästi. Ja ongi, nüüd pakime asjad kokku ja homme hommikul kell 3, ehk siis mõne tunni pärast hakkame lennujaama sõitma ja Oliver bookis
need on need leedukad, aga Oliver bookis meile lennu Kaunasesse ja sealt me sõidame tagasi. Bye bye! Ongil järgmine, nad saaks sellega ka. Nii, tahtsime saata Clyde'i teele, aga vaatasime, et bussirehv on vähe imelik või? Oi plääna. tennisepalli sisse jätnud. Keegi on tennisepalli sisse jätnud, jah. Kollega problem on raudselt. Major problem. Ventiilist õhku välja ei või? Ära vajuta raisk. Keera ventiilist lahti ja Tegist ära see on punn ju. nüüd käib. But it's still good for one season. Yeah, it's good.